Televidentenan di Aruba, Bonaire, Curaçao, bon nochi, bon bini den Power News pa awe 19 di april. Esnan siguiendo nos online, saludos. Ami ta Julissa Margarita, bon aki cu tin den noticia pa e dia di awe. Den nos titularnan, René Hardey, oposicion ta opta pa ataca y critica sin analisis ni alternativa. Stichting Musica cumpli cu debe atrasa na musiconan. Andin Bikker, AZB surpasa nan gastonan premira cu 22 miyon florin. Noticia ta cuminsa awor. Den tres luna di tempo directiva di Centro di Bario Playa Pabou a haya bishita di ladronnan cu a haci intento di drenta e edificio. Segun señor Dennis Burke, kada bes ku kibra e dak pa trata di drenta ta un gasto. Atrobe tabatin intento di ladronisia akinan na sentro di bario Playa Pabou. Esei a sosodé dos siman pasá. Tamen esaki ta e di dos intento den tres luna i dos siman. Mi ta lamentá esaki pasobra apesar ku ta intento e ta pone nos den gasto. Kada biaha ku nan kibra e dak pa drenta den plafon ta kosta nos mas o menos 250 florin pa drech'é. I mi kier a bisa e ladronnan ku akinan no tin chèns, bo no ta logra pasobra ya mi por bis'é pasobra boso mes lo ripará manera bo kibra dak bo pone un pia e alarma ta bai on i den tres minüt mi ta kere Benjamin lo ta kinan kaba. Ke men, por fabor, laga sentro di bario Playa Pabou i tur e otro sentronan na pas i ya, si bèrdat bo mester algu ku nos por yuda bo, tuma kontakto ku nos i nos lo wak kon leu nos por yuda bosonan. Ta 250 florin kada biaha ku nan kibra e dak pa dreche i pa e pida asbèst nobo ku tin ku pone. Nos tin camera pero ya e camera anochi skur no ta graba e cara nan bon comprende y ya bia pasa nos tawata tin un camera nos a graba ken a kibra e camera pero nos a entrega keho na polis pero ya ta casi un aña caba y nos no a tende nada mas no nada ora si. Nos ta bezig ku Benjamin pa wak kiko por wòrdu hasi pa nos drecha ku Den kuminsamentu manera drenta akinan na sentro ya nos ya un alarma ta bai on kaba. Ke men nos ta bezig ku e struktura ei tambe. Pa hopi aña kaba ta konosí ku den polítika na Aruba ta usa e strategia pa kritiká i ataká e hende i no e maneho. Segun René Hardé esaki tuma lugar atrobe durante di último reunion tení den Parlamento riba e temátika di kriminalidat. Frakshon di PDR i mep a pidi pa e reunion aki pero no a presentá ningun análisis ni alternativa pa ku kriminalidat. Nan no a presentá ningun maneho alternativo pa bisa boso kiko gobièrnu aki ta hasié di tal forma, nos ta bai hasié di un otro forma pasobra nos ta kere e ta mihó. Nan no hasi esei. Nan no a presentá ningun solushon. Si nan haya bon di critica e minister personalmente, bisa ata aki, mira aki, mira aki, aya, pero sin bisa ta kico ta malo den e maneho y kico lo mester cambia. Finalmente nan a presenta un mocion di desconfiansa, pero sin argumento pakico lo mester baha e minister, pasobra ta esey nan ta ke. Konklushon ta ku oposishon no a kambia den nan forma di traha. Oposishon ta keda ataká e persona, pero no e maneho. Si bo ataká un persona kada bia algu bai malu, pero bo no kambia loke e ta hasi, bo ta bai haya e mesun resultado, bo ta bai haya e mesun kos. Si bo bisa, abo hala, ami ta bai sinta i bo hasi e mesun kos, bo ta haya e mesun resultado. Goberashon ta un asuntu di maneho. E kustumber di ataká hende en bes di kiko e hasi, e maneho, simplemente ta tradishonal, ta bieu i ta típiko nos ta wak atrobe bibo bibo den partido mep. Hopi aña nos a konkluí ku e mihó pa bo pais ta pa bo studia un materia, bo prepar'é, bo analis'é, bo presentá plannan konkreto ku bo por defendé. Anto e resultado normalmente. Ki ora bo hasi esei ta hopi mihó. Nos ta wak na resultado di gobernashon di último añanan. Pero tambe bo ta wak otro parti di mundu. Hisa benta no ta un forma di di manehá un pais. Sigur no ariba un tema manera kriminalidat òf kualkier otro tema pero esei tabata e tema di diskushon. E tema di diskushon di kriminalidat pa bo atendé bo mester bai wak kita bo rekursonan, kita bo leinan, kita instrumentonan ku bo tin, kiko ta kousa e kriminalidat, di unda ta bin, unda ta drenta, unda ta sali, kon e ta. Buska informashon di polis i hasi bo análisis. Esei no ta loke oposishon a hasi. Ora no hasi nan pregunta, nan no por a kontestá. Ta nifiká ku pa nos, i nos ami mes a bisa esei, pa a bota pa un moshon di deskonfiansa, simplemente basá ariba e nivel di atake personal, sin análisis, sin alternativa, tabata imposibel. Nos lo a kometé un eror, i mi a yam'é un eror históriko, di kometé e fout. Lo nos a aprobá e tipo di atake personal sin análisis, sin alternativa, i nos a bisa no. Lamentablemente nos tin konstatá ku ariba otro terenonan tambe mep i lamentablemente PDR ta bai e direkshon aki. Atake personal, kritiká hende, hasi bohon, Pero sin mustra pueblo kiko ami si ta bai haci. Malona cabi splica, por ehempel ariba e pensioen, pero ariba tur tereno. No tin alternativa, no tin plan, no tin proposicion, pero si atakenan y hopi biaha lamentablemente personal contra e persona, siendo cu nos ta convenci cu no ta ken, pero ta kiko e haci. Pasobra esey ta haci diferencia pa pueblo. Nos ta pasa pa nos kasnan komersial ora nos bolbe. AZV ta surpasá su gastonan ku 22 mion. Haya sa mas di esaki ora nos bolbe. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Do It! Delivery te na bo porta di cas! At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Durante conferencia di prensa di partido por, Andin Bikker a expresa di a tuma nota cu AZV a emiti den su rapport anual cu nan a surpasa cu 22 miyon e gastonan di loke nan a premira pa loke ta trata cuido medico y cu gran parti di e gastonan aki ta debi na cuido medico den exterior. Bikker a comparti su pensamento ariba esaki. Awor nos a bisa varios biaha y p'esey mi persona cu un vision na 2013, 2014 caba cu sosten di tur e parlamentonan den Reino Hulandes a bisa cu a yega a acorda den un dus un acuerdo cu nos ta tin riba nivel parlamentario cu lo bin cu un academia di ley y academia di ley kinan netamente ta pa nos bay modernisa nos leynan pasobra pa loke ta trata e ley di AZV ta un ley cu a worde emiti na 1992 a worde publica desde publicatieblad i ta te na 2001 lo wòrdu introdusí. Awor, obiamente, ora bo ta tratando awor aki nan aña 2017 ku un lei ku a wòrdu trahá pa e por a wòrdu publiká, lo el a wòrdu trahá den añanan 90, 91, pa e ora einan a wòrdu publiká na 92, siguramente e lei aki nan no ta di e no ta aktual mas. Dus nos a bisa ku lo ta bon i al dan nit. Dus pa pa medio di Akademia di Lei, pa nos por modernisá entre otro e lei akinan tambe, pero den e dimenshon ku awor akinan ki nos mester konstatá? E lei e lei di azv ta simptomátiko, e ta kurativo, dus una bes ku bo a presentá un símptoma di un malesa, e ora bo tin derecho pa e kuido médiko. Sin embargo, nos ta wak internashonalmente e trend ta ku bo mester bai tambe na e e aspekto preventivo i einanan e lei di 92 akinanan no ta duna e dimenshon einan, dus e mester wòrdu modernisá. E di dos ta ku nos mester evaluá pasobra ta e lei di azv ta ta e promé ku a pone opstákulonan pa e muchanan, nos studiantenan ku a studia den regio, ku nan lo por a haya akseso pa praktiká medisina akinan na Aruba pasobra e lei di azv a surpasá komo loke nos ta yama den término di lei un lei lex specialis, dus el a bira un lei spesial ku a bisa boso kiko no opstante ku e Landsverordening Uitoefening Geneeskunst ku ta regardá rekonosementu di diploma lo por duna bo e posibilidat pa bo por ehersé medisina, e lei di azv a akoplá esaki na registrashon na Hulanda. Anto einanan e promé opstákulo a wòrdu poní, anto no den nos konsepto e ta poko iróniko ku tur dia nos ta manda pashèntnan na Colombia den regio pa nan bai haya tratamentu ku nos no por hasi kinan mas i awor kinan e dimenshon ta ku a surpasá e budget ku 22 mion pero ku kinan nan mes e yunan di tera ku e propio pais Aruba duna nan finansiamentu pa nan bai studia bo no ta rekonosé nan diploma. E di tres dimenshon siguramente ta e echo ku bo ta wak teknologianan nobo ta wòrdu sigui i nos a bisa ku nos ke bin e dimenshon ku esnan por ehèmpel ku a haya un diagnóstiko ku nan no tin tratamentu mas pa nan Nan no mester por haya akseso na régimennan di tratamentu eksperimental i pa esaki un moshon ku a presentá aña pasá a wòrdu unánimamente akseptá i adoptá den Parlamento pa nos por haya, e pashèntnan aki por haya akseso na e tratamentu eksperimental akinan i e tratamentu aki e teknologia ta avansando asina akseleradamente ku e ta e manera tambe pa bo bai evaluá pa bo bai baha e gastunan médiko pasobra siguramente tin hopi tratamentunan ku ta opsolito. ku ta dus ku ta outdated, ku no ta antikuá, ku no ta dje tempunan aki mas i ku nan lo mester por wòrdu remplasá dor di tratamentu mas efektivo i mas efisiente ku pa dékadanan nos ta sigui ku awor aki nan siguramente un gastu hopi mas abou lo bo por remplasá nan. E Forsa Nobo ta hasiendo bishita na diferente instansia den nos komunidat. Un di nan interesante tabata SVB unda a skucha i diskutí riba vários punto di atenshon i preokupashon. Otmar Oduber ta duna un bista di kon e bishita aki a bai i kiko ta e meta tras di e bishitanan aki. Nos a menshoná den e reunion ei i despues di hopi sifranan ku nos a risibí i sigur un di nan ka resaltá ta e echo ku na e momentonan aki un averahe ta wòrdu kobrá di penshun akinan na Aruba ku normalmente lo mester ta pa persona rònt di mas o ménos 1100 florin plus shen florin di toeslag ku lo tabata tin ariba esaki, ku ta mas o menos 1200 florin, ku e averahe na Aruba di e totalidat di personanan ku ta kobrando na e momentonan aki un AOV ta rònt di 600 florin. Ke men, na momento ku eigenlijk ta wòrdu papiá kontinuamente di ku e penshun individual ku hende risibí lo mester 1200 florin, e averahe den komunidat di tur esnan ku ta kobra penshun na momentonan aki ta 600 florin. I esaki ta algu di preokupashon. Ta algu ku bo mester pone atenshon p'e, paso na final di dia e personanan aki ku hopi biaha durante transkurso di añanan ta dependé únikamente ariba e penshun di behes aki, i nos a haya sifra tambe ku 80% di esnan ku ta kobra AOV ta dependé únikamente riba AOV, apesar di ku nos ta komprondé ku no ta un penshun ku t'ei pa bo biba di dje, pero ku ta aanvullend eigenlijk pa ora bo yega un edat di penshun. E realidat ku nos ta biba den awe na 2017 ta ku 80% di nos penshonadonan ta biba únikamente di AOV. I manera m'a splika un ratu pasá, e averahe ku ta wòrdu kobrá den kaso aki di penshun ta yega un averahe pa persona di 600 florin. Esaki ta signifiká ku definitivamente nos penshonadonan no ta logra alkansá di tin un bida digno bou di situashon ku nos tin na e momentonan aki. Ademas di esei, nos a mira ku pa motibu di pa salvaguardiá e fondo di penshun, desishonnan a wòrdu tumá pa pusha esaki na 65 aña gefaseerd. Nos sa ku na Hulanda ya kaba ta 67, segun mi bayendo pa 68, nan ta kalkulá ku hopi rápido e lo bai na 70 pa diskushonnan. Apesar di esaki, nos a bisa ku mester por hasi un distinshon den e kalidat di bida ku un persona ta tin na momento pa yega su edat di penshun, i ku nos sa ku na Aruba, ku e temperatura, ku e klima ku nos ta biba den i ku e tipo di trabou ku nos hendenan ta ehersé aki na Aruba, hopi biaha e ta hasi hopi difísil pa un hende por yega na un situashon sano tin un edat di 65, pa kual nos a bisa komo partido ku nos sí lo bin ku un oferta pa komunidat kaminda ku por tin fleksibilidat ei ku hendenan por skohe i bisa sierto momento ku nan ta bai promé ku edat di penshun aki pa kobra naturalmente a base di loke ta trata nan trabou ku nan tin, nan forsa ku nan tin i nan situashon saludabel naturalmente pa ku esaki. Si esaki ta signifiká ku sierto momento pa salvaguardiá e fondo di SVB, ku nos ta kompletamente konsiente ku esei tambe ta un prioridat, lo mester bin, por ehèmpel, ku toeslag pa loke ta trata ziekte òf ambtsongeschiktheid, ku bo ta bisa ku sierto momento un hende ku ta hasi sierto trabounan, i andin ta menshoná tur bia den bishita nos tin na diferente hende, bo ta sinti ku tin hendenan ku 40 aña largu, 45 aña largu a traha den konstrukshon, a traha den solo, a deskitá hopi di nan salú, di nan trabou, ku hopi biaha bo ta duda si nan ta yega na edat di 65 aña pa por kobra, ku no sin mas bo ta bisa tende bo sa djis pa salvaguardiá e fondo di penshun, bo no ta buska opshonnan ku por duna un persona asina un mihó biba na un edat ku el a traha asina hopi aña kaba pa nos komunidat i ku tin un momento ku e dama mester por deskansá i naturalmente disfrutá di tur e kontribushonnan ku el a hasi durante añanan di su trabou. Fundashon Hende Muhé den Difikultat ta invitá diferente instansia i fundashon ku tin di aber ku e problemátika di violensia doméstiko. Esaki pa sinta huntu i pone tur nanishi den e mesun direkshon. E fundashon ta di opinion ku pa klientenan haya ayudo lihé, mester eduká i guia nos komunidat pa e porsentahe aki disminuí. E fundashon ta eksistí 21 aña i den 21 aña nos ta ripará ku kada hende ta trahando riba su mesun isla i e slachtoffer ta esun ku no ta benefisiá di tur nos servisionan ku nos por duna. Anto awe mainta nos a sinta huntu pa nos bai commit nos mes, traha protokòlnan, pa nos por yega na protokòlnan pa nos por intervení ora ku ta nesesario. E kliente ta yama e number di alarma i e ora ei nos tur ta huntu pa yega na un solushon pa e problemátika mas lihé ku ta posibel. So awor aki, manera ku e situashon ta awor aki, ta dura lunas i lunas promé ku e slachtoffer wòrdu yudá manera ku e debe ser. Awo, kon boso ta pensa esaki? Mester bai sinta huntu òf mester bai organisá un seshon huntu? Kon esaki mester bai? Wel, awe mainta nos a hasi un algemene, un charla algemeen, pa hendenan sa ku kiko nos ta bezig. Despues di esaki nos ta bai wak si nos por haña dos persona di kada organisashon ku ta realmente komet su mes pa nos por sinta traha protokòl. Anto pa nos ta nos tin un un planning di tempu ku pa fin di aña nos ta asina leu ku e ta bira konkreto e programa aki. Aki boso ròl ta esun mas prinsipal di opvang e persona, dun'é un dak, anto despues e proseso. Anto asina e prosedura boso ke pa e bai tin malihé pa Solushoná problema di e persona. Loke ku ta pasa aktualmente ta ku ora ku un un slachtoffer kai e ta wòrdu polis e tin ku bai polis. Polis ta tuma dos tres ora promé ku nan tuma e aangifte no ta tur ora hende ta haña kopia di e aangifte e kos ta keda rèk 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 op. Op gegeven moment nos a yega asina leu ku dos persona na polis sa kon e kos ku mester wòrdu opgepakt e kosnan ta bai hopi mas lihé hopi mas lihé anto e hende ta wòrdu yuda mas lihé. So awor aki nos ta Eksperensia den fundashon ta ku lunas ta dura promé ku hende haña e ayudo nesesario. E por ta e ayudo hurídiko, pero e por ta esun befòr di di psikologonan tambe. Awor aki tin wachtlèsten mas largu mes i nos kier pa tur hende awor ki sinta huntu i pa nos por yega na drecha òf solushoná e problemanan mas lihé ku ta posibel. Laga nos traha mas efishènt, laga nos pone asina. Señora ta keda wòrdu papiá den tur kaminda ku e kasonan di abuso a sigui krese. Awoki mirando esaki kisas kampañanan pa hasi e hende muhé mas konsiente di ken ta un bon pareha, ken no ta un bon pareha, ki momento ta momento pa laga un relashon na momento ku kos ta bai fo'i man? Sí, es mas nos ta bezig awor aki, señora Enie de Kort ta bezig ku nos proyekto ku ta Teen Dating Violence, anto esei nos ta purba pa e bira un parti di e curriculum di skol pa ku e pa nos kuminsá di mas yòn ku ta posibel. Mustra kiko ta violencia domestico y den nos sociedad cosnan a para bira un cierto momento cu e ta worde acepta, e no ta worde mira como un violencia, no ta worde mira como un abuso, ta algo cu lo bira normal den nos cultura, anto e parti di concientisacion ta hopi importante. Esey ke mende ora nos tin un trabou basta grandi pa nos hende muhernan ora? Pa no solamente pa nos hende muhernan, pa e hende hombernan tambe, nos mester educa e nos tur. Her-eduká nos tur ku no ta normal ku tin tantu violensia den pareha, pasobra hòmber ku hòmber, muhé ku muhé tambe ta forma pareha. E violensia tussen di nan e no ta bon. Anto nos tin ku konsientisá tur hende pa ku esei. Mi último pregunta, ki eksperensia boso a gana komo fundashon ku pakiko tin tantu problema den un pareha i awendia tin mas di, nos ta di un di paisnan diesnan di mas diborsio di rond mundu, kiko boso a siña di djele? Bo sa, awe mainta trobe a biba dilanti ku nos tin ku tene kuenta ku nos tin hendenan ku tin adikshon i esei ta hunga un ròl hopi grandi, pero tambe nos tin hopi hende ku ta funshoná hopi abou den ontwikkeling. Anto nos tin ku erken esei, nos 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 ta hende ku nos poblashon ta Ya, e ta e ta laag geschoold. Anto esei ta sigur hunga un factor den problemanan di di relacion. Nos ta pasa pa un break cortico, ora nos bolbe, Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Doet Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di cuarenta i ocho ora delivery te na bo cas. Express, Express. Delivery te na bo porta di cas. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servisio! Do It! Delivery te na bo porta di kas. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Deseando bo un bon y feliz anochi, ami ta Greg Cruz ke informe deportivo pa awe. Aruba sobresalí den fin di siman ku a pasa den Carifta Games 2017 na Kòrsou. Patrick Groters ta logra medaya di oro riba e promé dia di kompetensia na Carifta na Bahamas. Atleta di Aruba Lisa Brown den salto largo a logra yega ronda final di Carifta Games 2017. Aruba, nos astro Arubiano, Xander Bogaerts ku shen doblete den Major League Baseball. Durante e Carifta Games na Kòrsou, un di e atletanan ku Aruba por ta hopi orguyoso di dje ta Willy Vrolijk, kende na di kuater lugar overall den evento di octatlon i ta keda hopi serka di medaya pa Aruba. Masha pabien Willy Boy, nos ta super orguyoso di bo esfuerso aya na Kòrsou. Riba su promé dia di kompetensia na Carifta na Bahamas, Patrick Groters ta logra gana medaya di oro den 50 backstroke i un tempu di 26.80, kual ta bira un rèkòrt nashonal nobo p'e. Despues di esei, Patrick ta logra gana plata den 200 meter schoolslag ku e tempu di 2. 21.73, kual ta bira un mihor tempu personal. Patrick sigur a hasi un bon trabou i a pone Aruba riba podium un biaha mas na Bahamas. Pabien Patrick Routers, bo hasi un tremendo trabou durante e Carifta Games na Bahamas. Atleta di Aruba Lisa Brown den salto largo a logra yega ronda final. Den su mesun palabranan e por a bai mihor pero e ta satisfecho mirando cu e tabata su di cuatro mihor Carifta. Aki Lisa Brown ta konta bo. Kon a bai ku bo eksperensia awe nochi? Bon nochi. El a bai basta bon. Mi no a bai kon mi tata kier, pero mi por a bai mas mihó si. I kuantu kuantu bo a bula? Bo a bai final? Si, mi a bai final ku 5:49. I ki kon e eksperensia aki tabata ta di Carifta pa bo? Pa mi di tres bia ta ta basta bon, pero di tu tres ta exacto esun ku a bai mas mihó. I kiko ta next pa bo oki? Awoki mi ta bai trena duru pa mi bai at least pa mi bula seis meter of mas. Pa loke ta trata notisia deportivo internashonal, Sport Zone Aruba, Baseball Aruba i Power Sports ta manda palabranan di pabia na nos astro Arubiano de X-Men, Xander Bogaerts, ku ta logra konektá su di shen doblete di Major League Baseball. Aruba por ta orguyoso di mucha hòmber aki hungando shortstop ku Boston Red Sox i ya kaba shen doblete den su karera di Major League Baseball i ainda falta. Esaki tur tambe pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Do It Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express, Express, delivery te na bo porta di cas. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Do it! Delivery te na bo porta di cas. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end to end air travel experience. Self service check in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Dos luna despues cu Carnaval di Aruba a finalisa, Stichting Musica awe ta bini hunto pa asina informa y presenta nan rapport financiero y pa anuncia cu tur musico a wordo paga y premionan entrega. E aña a bai nos bon, e festival a kana riba un bon nivel, tanto den su produkshon komo tambe nos por bisa finansieramente. Stichting Músika i su bord awe ku gran honor ta bisa ku hopi positavismo i orguyosamente nos ta presentá na bosonan un finance report kla den término di dos luna despues di e festival 2017. Ta momentonan sumamente importante p'e fundashon ku ofisialmente ta organisá Aruba Kaiso en Soca Monarch mirando ku ta resultá ku e stichting a logra di kumpli ku nan debenan atrasá ku a dura nos tres aña pero ku hopi orguyoso nos awe ta bisa ku nos por paga nos musikonan e debe aki atrasá ku nos tabata tin ku nan. Stichting Músika lo sigui traha den forma profeshonal i ku retonan sigur nobo pa engrandesé nos festival pa 2018. Stichting Músika ta gradisí tur músiko pa nan pasenshi i nan konfiansa ku nan a depositá den e bord nobo di Stichting Músika, un stichting ku a traha duru no opstante e kontratiemponan ku si nos wak dis atras pasobra nos no ta mira patras sino nos ta mira futuro. Tabata algun momentonan difísil, pero ku un aktitut i un meta pa keda positivo, asina nos a logra pone un festival riba pia ku a kibra tur rèkòrt di partisipashon, unda nos por a konta ku 101 komposishon ku tabata na e festival 2017. E tabata tambe di un ekselente resultado. Nos tabata tin kansionnan di nivel hopi halto. Nos a konta ku un multitut grandi ku a presensiá, a bini i duna nan aporte na nan bandanan preferí. Nos a logra repartí tur premio. Nos a logra paga tur músiko pa nan partisipashon, nan premiashon i tur esaki a sosodé promé ku final di nos dushi Carnaval 2017. Esaki pa nos tabata un meta i un logro hopi grandi. Pa nos komo mi ta bisa sponsor, partner, nos ta hopi hopi kontento di e resultado di e festival ku a kaba di pasa di Kaiser en Soca Monarch. Nos tabata un partner manera ta bisa den bon i den mal tempu. Nos a lucha, lucha, lucha i ku konsehonan i manera mi ta bisa e parti finansiero i nos ta kere den e festival i nos ta sigur ku e bord nobo ku tin aki lo bai manera mi ta bisa pone su metanan mas grandi pa e parti den 2018 nan a demostrá kaba i mi ta bisa no nan i ku tur e hendenan ku a yuda i tambe e músikonan ku a partisipá na e festival aki. Dus mi kier a gradisí tur hende i tambe i mi ta bisa e pueblo di Aruba ku a asistí. Nos e asistensia di 5500 hende ta hopi hende i tambe na Plus Accountant hopi hopi danki pa e ayudo i manera boso sa Setar lo contribui y lo keda contribui cu e festival aki y nos a pone caba nos commitment tambe cu e board di Stichting Musica cu nos ta bay sigui den 2018 y kico ta e planesnan tambe den 2018. Pa e proximo simannan, Centro di Bario Playa Pabou lo tin varios actividad y un di nan ta Dia di Rey cu competencia di fli. Señor Dennis Burke ta conta mas di e programa cu tin prepara pa e dia aki. Nos próksimo aktividat ta Aña di Rei. Aña di Rei ya ta pa mi ta kere ya 18 aña konsekutivo. Nos tin nos tradishonal aktividat ku ta e pustamentu di fli. E aktividat aki ta tuma lugá djaweps dia 27 di aprel, pues Aña di Rei. Nos ta bai pusta den tres kategoria. Kategoria A ta di 10 centimeter pa 50 centimeter, kategoria B ta B ta di 51 centimeter pa 100 centimeter i kategoria C ta di 101 centimeter pa 200 centimeter. Inskripshon pa kada fli ta 5 florin i e ora di inskripshon nos ta kuminsá mainta 4 pa 8 pa 4 pa 9 ya 9 or e promé flinan ta den halto fuslando kontra otro kaba. Un apelashon pa tur esnan ku ta bin inskribí pa bin na tempo, kisas lo bai tin limitashon di e flinan pasobra nos no ke bai terminá e aktividat manera añanan anterior sinku or seis or di atardi. Nos ta prepará pa kaba e aktividat tres or. Tambe mester menshoná ku nos tin un banda tambe ku ta bin toka. E banda mi no por menshoná ainda pasobra ya nos no a firma kontrakt ainda, pero di un or pa sinku or tin oportunidat pa balia tambe. Pues un invitashon pa famianan bin akudí akinan na Sentro di Bario Playa Pabou. Dia di Rei lo tin un bar i kushina bon surtí. Manera a menshoná menshoná bia pasá tambe nos tabatin kurso duná dor di Roy Mesa. Tur esaki ta en konekshon ku nos aktividat traha na un komunidat felis. Nos ta kumpli ku algun bon mensahe komersial aki rato nos sekshon di Notisia Internashonal. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation. are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Do It Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express. Express. Delivery te na bo porta di cas. Do it, do it, do it, do it. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servisio! Doet! Delivery te na bo porta di kas. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Imigrantenan ta un cansancio p'e sociedad Americano? President Trump ta bisa cu masha poco imigrante indocumenta ta paga impuesto. Wel, den esaki ta fout, e berdad ta cu nan ta paga mucho mas. Bon aki video. Imigrantenan ta un cansancio pa sociedad Americano? Presidente Trump ta bisa, Bo sa con tiki imigrante indocumenta ta paga impuesto? Probablemente cinco of 10%. Wel, e ta robes. 50 pa 75% di imigrantenan indocumentá ta paga impuesto. Nan ta paga casi 12 biyon na impuesto tur aña y mas o menos 12 biyon na seguridad social cada aña. Imigrantenan indocumentá ta pagando impuesto na hopi diferente manera, pero nan no por colectá ningun beneficio. Nan no ta cualificá pa haña onderstand ni stampianan di kuminda òf kuido médiko. I esei no ta tur. E promedio di un persona indokumentá ta paga 8% di su salario na impuesto di estado i lokal. Esnan ku mas plaka na Merka ta paga solamente 5.4%. Impuesto di estado i lokal for di un imigrante indokumentá ta varia di 2.2 mion na Montana, unda ku tin solamente 4.000 imigrante indokumentá, te na 3.1 bion na California. Si wòrdu duná nan status legal, imigrantenan indokumentá por kontribuí na 2.1 bion dòler adishonal. Nan kompranan, nan salario, nan kasnan, tur esei ta kontribuí na e forsa di lokual ta hasi nos bidanan públiko bon. For di nos hermana isla Kòrsou e proseso kontra Bernie Nini Fonseca konsiderá komo e link Entre esnan ku a ordená e morto kontra Helmin Wiels i esnan ku a ehekutá e morto di e polítiko na mei di 2013 a sigui. Intenshon tabata pa eksklusivamente trata e tarea di Fonseca den e kaso aki. Tur atenshon ta riba e kaso aki na Kòrsou i otro partinan di Reino Hulandes. Pa e kaso aki a trasladá e asesino di Wiels, Elvis Monster Kuwas, pa Bonaire den e wikènt aki i awe mainta tres'é ku helikòpter pa Kòrsou pa ta testigo. E kaso di awe mester saka afó ken ta esnan ku a duna òrdu pa asesiná Wiels i ken a hasi e pago. Fonseca lo mester a risibí e suma di plaka i lo tabata e link. A komprondé ku awe i djabièrnè lo mester bin konfeshonnan interesante ku por trese un klaridat riba e kaso aki. Monster a deklará kaba ku e ta kla pa basha abou i no kier tene famianan di Wiels mas na pena. Pero den korte awe mainta tabata tin diskushon entre esnan ku ta akusá. Vários nòmber a kuminsá kai kaba di kual esun ku mas a keda menshoná ta eks minister George Jamaloodin ku lo ta e persona ku mester a paga pa mata Wiels. Jamaloodin mes mes ta na Caracas será ainda, pendiente pa wòrdu trasladá pa Kòrsou. Pa loke ta Kuwas e tin un sentensia kaba di 30 aña ku e ta sintando den un prizon na Hulanda. Power News ta gradisí noticiacla dot com pa e informashonnan aki. Televidentenan i esnan online un biaha mas bonochi i danki pa e sintonia. Esaki tabata tur pa awe 19 di april. Ami ta Julissa Margarita. Kuida bo kurpa, kuida su manda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha.